kon diin napagtalsik nato an sayo nga diktador. Ano? Tapos, didi sa Palapag, an namuno sini nga rally didi an Liga ng mga Barangay, mga barangay captains han bungto san Palapag. Kan karuyag nira magpaabot man liwat hin sayo man liwat kunta nira nga apila, sayo nira nga hangyo san Sangguniang Bayan, san amon bungto san Palapag, kun diin an amon budget sa yana san tuig 2016, waray la gihapon kaaprobari, waray la gihapon nira aprobari, nakabinbin pa doon sa Sangguniang Bayan, submitted pa san October 16, pira na ka bulan, magtatapos na la ini nga second month, ma-enter na an March. So, tapos naman san proseso. Nag-agi na sa Finance Committee, nag-agi na sa mga department heads. So, ito la an kanahangyo nga maaprubahan naman kunta, apila san mga miyembro san Sangguniang Bayan nga diri na pagdinalataron kay dako na an epekto. An mga trabahantes didi, labi na gud an mga JOs, nangangamuyo na gud sa kanila nga ipasal naman. Labot pa sa mga proyekto sa amon bungto nga kunta nahiimplementar naman, kunta maaprubahan dayon before the end of 2016. Maaram naman kita nga mayaon kita raon nga local and regional election. So, mayaon na liwat election, di na kita makapangiwakiwa na liwat. So, masugad kaya nga tuig, wa nahimo tungod na sa kadilatar san pag-aprobar san Bidin, may-ada ka pa pakiana kan Mayor? Mayor, pwede makaaro sin pahayag kabahin kon nano gud an rason nga masusugad nga nadilatar o nadilatar an pag-approve sa nasabi nga budget? Opo. Nano adto? Mayor, otron ko, pwede ba makaaro sa MC na pahayag kabahin kon nano an rason nga nadidilatar an pag-aprobal san Sangguniang Bayan san annual budget san Palapag? Mao ngani iton nga pagpakaabot na, nakaabot na sa amon mga barangay captain, sa mga mulupyo san Palapag, mao iton nga nakapagpaabot na sira sin rally, tungod sin waray lehitimo nga rason kon nano nga nadidilatar an pagpasar. An Sangguniang Bayan, nagpapangutana na sin kay nano kay naghambo an koleksyon, kay nano kay, kon nano nga mga pangutana, kay bago ito, kon pagpapangutana la sin mga problema sa bungto, damo iton. Oo. Kahuman sa pagpangutana sa maluya nga koleksyon, pwede pagpapangutana na liwat sa engineering, kon nano kay diri pa nahuman an mga pag-repair sa amon mga infrastruktura. So, diri lehitimo nga rason kay an aton budget para man da iton san aton gin-income san bungto ngan aton ginbabudget kon pira an aton gagastuson. Oo. Mao man da iton, iba na iton nga bahin kunta sa iton ngan diri man naton gindidid-an. O, man pag-aprobar san budget, pwede naman sila magpasige kon nano nga karuyag nira imbestigaron an proseso. Mao la adto. Oo. Damo salamat, Mayor, ngan balik sa im, sir. Sige, salamat, salamat. Adi si May-ada ka pa pakiana? Okay, Manager, nano pa an kadugangan dida nga update kabahin sa natatabo dida yana nga kilos protesta ginsabay sa ika-30 anyos nga anibersaryo san People's Power? Niyan na tadtaw, Eugene, ano, magkakalap kita sin konsehal, no? Nga konsehal nga naabuyon liwat nga aprubaran na an annual budget kay, actually, bupas ito sa unguray la nga istorya, pag waray kita budget, an ngatanan nga proyekto nga dapat kunta mai-implementar na yana, no? Dapat kunta kuan na iton, amo pa, on the go na iton, on the go na iton. Siring pa ngani ni Mayor kanina, ni Mayor Auyang, no, nga nadidilatar, nadidelay an pag-implementar sa kanya mga priority programs, priority projects, kay tungod kay ngani, kay waray sira annual budget, no? So, mao iton an sayo nga rason. Actually, maulat iton an rason tungod kun kay nano an liga ng mga barangay, mga barangay kapitan na gud, an lumulupyo na gud sa palapag an gumios. Nagkiwa, oo. Oh, gumios para ipakita, iprotesta sa bug-os nga norte an ini nga pagdilatar sa kanra annual budget, sin waray man ngani, abo pa ni Mayor, lehitimo nga rason. Oo. Nga kun nano kay diri nira gin-aprubaran. Waray man sila, actually, bisan an ordinaryo nga katawhan didi sa Palapag, sa aton interview, bagahon nira, waray man kami nakikita nga rason nga kun nano kay gindidilatar nira an budget. Oo. So, por pareho, Eugene, no? Por pareho sa an nagawas, politika, ikaduha, kapritso, no? Kapritso sini nga mga pipira. Pipira nga mga miyembro sa Sangguniang Bayan, diri sa bungto sa Palapag. Ngani, may-ada kita yana impormasyon nga adi na kuno an DILG, ano? Sa DILG sa national, ano? Siguro kaapi na sini, kaapi na ini sa pag-imbestigar, no? Oo. Sayo na ini siguro nga igaapi an pakipaghuruhimang kun ano kay diri naaprubaran an budget. Nga waray man lehitimo nga rason, ano? Oo. No? So, ini si Alad Perfecto, nagbabalita, nagsusumat live, tikang mismo sa bungto sa Palapag. Nga mabalik kita taod-taod la, no? Oo. Para maka-interview pa naton an pipira nga mga opisyales sa bungto sa Palapag, sa kanra man pagkomentaryo mahunong sini nga hasta ito niya nga annual budget, waray pa kaaprobari. Oo. Marso na, magmamarso na, pira na la ka bulan, mag-eleksyon na, no? So, napaka, kuan, napaka, tawag sini, napaka-unreasonable, no? Napaka-unreasonable nga nano kay diri gin-aprubaran an budget, no? Dapat, kon namamati na naton mga taga-DILG dida sa probinsya, dapat mag-intervenir na kamo, no? Mag-intervenir na kamo kun ano kay sugad sini an natatabo kan aton mga konsehales nga iba. In fact, sa ungod la, pwede ni sila kasuhan, no? Pwede ni sila kasuhan, administratibo, kun kay nano nga diri sila na-attend sa sesyon, bisan kun hani man la sila sa Palapag, ano? An iba, sigon pa sa naton impormasyon, an iba, nagpapasakil nga masakit, di man masakit. Oo. An iba, di gud na-attend na la. So, sa aton pag-analisa, kapritso sini nga mga iba naton nga mga konsehales. Dapat manumdom sira nga nagsumpa sira atubangan sa Ginoo, atubangan sa balaod, nga kun sira mailihir, magtutuman sira sa kanra mandato komo local legislators, no? Oo. Pero sa nahitatabo na sa Palapag, puro pareho siya ginlingo na nira an kanra ginsumpaan nga, di ba, may kita tinatawag nga oath of office, no? Oo. May oath of office nga dapat pagserbi nira an katawhan. Sayo sa kanra pagserbi, an pag-aprobar kunta sa budget. So, niyan taod-taod, Eugene, no? Mabalik kita, sin damo pa nga mga aton mga interview. Again, ini si Alad Perfecto nagsusumat live didi mismo sa bungto sa Palapag. Salamat. Damo salamat kan Manager Eladio Perfecto ngan mga kasangkayan, live na live tikang sa bungto san Palapag. Ngan sugad man an kanya kaupod nga news team adto liwat sa bungto san Palapag, naglilibuton. Ini kabahin sa pagmonitor san panhitabo san diri la paghinumdom san ika-30 anyos nga People's Power Revolution ngan igindungan liwat an ginhahangyo san katawhan nga kunta aprubahan na an annual budget sa bungto san Palapag.